Non, non. Non, non. C'est un chiffre fort que tu vas perdre. Encore plus fort. Ils ont gagné. Chienne, c'est toujours toi qui gagne. Oh, béni soit la Sainte Vierge. Oh, maudite soit cette putain d'incestueuse. Putain toi-même, Charonne. Radia, Mélisa, marquise. Arrêtez ces blasphèmes et respectez la mémoire du comte de Félicia, votre auguste père. Mais c'est toujours à elle d'aller au bal. Le hasard est injuste. La vie aussi est injuste, mademoiselle. Mon kiki. Oui. Inclinez-vous devant le verdict du sort. Ferme-la. C'est pas parce que t'es sur le pot de chambre que t'as une cervelle. Mais il a raison. Allez, bouge ton cul, pourriture, et va me chercher le dentier. Reste là, épouvantail. C'est moi qui y vais. Oh, tricheuse! Pourquoi est-ce que tu les mets ce soir? Elles sont à moi. Égoïste. Qu'est-ce que ça peut te faire que je les mette quelques secondes? Tiens, les voilà. À moi, le sourire des marquises de Félicia. Oui, ma sœur, souris. Notre sourire attirait les prétendants comme une ampoule les papillons de nuit. Allez, mon migaleuse, va me chercher la robe de bal. La robe de bal. Oui. Pas bouger, mon kiki. Ma mère, elle revient. Ah. La robe de bal. C'est un peu froid. De bal. La robe de bal. Voilà. Très bien.
Pas bouger, Marquise. T'as ma froide. Voilà. Très bien. Si vous restez dans la pénombre, mademoiselle, personne ne remarquera les retouches. Et surtout, fais pas de mouvement brusque. Le tissu est si élimé qu'il pourrait se déchirer. Menteuse! Jalouse, tu me dégoûtes! Vous voulez me paralyser? Cette robe a été portée par grand-mère et puis par maman. Oh, le tissu est inusable. Rien ne m'empêchera de danser jusqu'à l'aube. Oh, t'es aussi têtu qu'Hercule. Parle pas du chien. Pauvre bête, j'ai dû en faire du ragoût. Tais-toi, maudite. Et surtout, va pas le répéter. Oui! Personne ne doit savoir que les filles du comte en ont été réduites à manger leurs fidèles compagnons. Ben la vérité, c'est la vérité. On n'a pas seulement mangé Hercule, mais aussi les chats et les chevaux. Silence, ordure. Oublie cette honte ou on t'arrache la langue. Et les pigeonneaux. Oh! Et le canard de Barbarie. Oh! Et les perruches. Oh! Et les cochons d'Inde. Et le héron. Oh, de l'air! L'air! Une griffe me perce le cœur. Me calmez-vous, Marquise. Vous allez avoir une nouvelle crise cardiaque. Oh, tu as raison! Il vaut mieux que je garde mes forces pour aller au bal. Allez, Topidride, va me chercher le collier. Le collier. Reste ici, mon kiki. Ma mère, elle revient. Le collier. Et toi, voilà. Et toi aussi. Voilà. Voilà. Ouais. Aïe. Bah. N'oublie pas, petite sœur, que nous avons vendu les vraies perles. Mais si tu les dissimules avec ton éventail, personne ne remarquera que celles-ci sont fausses. Viens, mon kiki, viens voir mes mères, là. Hé, remue pas le couteau dans la plaie. J'ai passé toute la dernière soirée dans la pénombre à m'éventer comme si j'étais au tropique. Mais ce soir, à moi, la perruque. Ah, la perruque. Oui, le fard et les poudres. Comme ça. Oui, comme ça. Voilà. Comme ça. Ouais, yo, wou, wou. Je suis jeune à nouveau. Musique. À moi la perruque, à moi les fossiles, le phare et les poudres. Comme ça, comme ça, comme ça, je suis jeune à nouveau. Ma forme correspond enfin à mon contenu. Le temps ronge la chair, mais épargne l'âme. Regardez, voilà la fille du
belle qu'avant, quand ta taille était mince comme mon petit doigt. Tu n'as pas changé. Je t'en prie, petite sœur, trouve-toi ce soir un homme qui t'engrosse. Il faut au compte un descendant qui perpétue sa lignée, notre nom. Ne te fais pas de soucis, Mélissa, mon charme est irrésistible. Je le séduirai afin qu'il dépose sa semence ardente dans mes entrailles. Aïe, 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 aïe. Mais marquise, arrêtez de rêver. Vous souhaitez l'impossible. Cela fait des années que le cancer a emporté nos ovaires. Tais-toi, tais-toi, démon, il faut pas miracle. Si la Sainte Vierge intercède, Dieu peut nous engendrer un fils. N'importe où dans le corps, dans une oreille, ou dans un sein, ou dans les intestins. Au centre du cerveau pour donner le jour comme Jupiter qui a couché de Minerve par le crâne. Folle, naïve, la couleuvre de l'homme déteste les fleurs fanées. Oh, le voilà ma chérie, le carrosse est venu te chercher. Oh, quelle horreur! Ces canailles ont mis un panneau encore plus grand. Ils exagèrent. Mais c'est toi qui exagères, personne ne s'en apercevra. Tais-toi, imbécile, et mets tes lunettes. Chaque lettre est de la taille de mon avant-bras. Boisson, Lulu. Moi, la fille du comte, je dois subir la réclame pour une boisson gazeuse? Tu as raison, petite sœur. C'est une honte. N'y va pas. Ça suffit maintenant, acceptez la réalité telle qu'elle est. Le temps est passé avec son lot de vieillesse et de ruines. Des inconnus ont étouffé monsieur le comte en lui enfonçant la tête dans le cul de son cheval. Hein, mon kiki? Il n'y a plus de prétendants qui viendront vous chercher. Cataclope, cataclope, cataclope. Ni de limousine privée. Du reste, la publicité a transformé en putain les hommes comme les femmes. Tout le monde se vend, pourquoi pas vous? Hein, mon kiki? On peut garder sa dignité même au milieu de la fange. Toutes les marquises de Félicia ont eu des couilles au cul, ne soyez pas des lâches. Courage, ma fille. Ta noblesse rendra les boissons Lulu invisibles. Va à la fête. Courage, petite sœur. J'ai l'estomac aussi creux que l'œil d'un borgne. Prends le sac et ramène-le grossi de petits fours. Oh, de petits fours. De jambon. De jambon. De crudité à la mayonnaise. De crudité à la mayonnaise. Oui. Oh, qu'il en soit ainsi, de crudité et de mayonnaise. Mais le sol est boueux. Je peux pas abîmer mes escarpins. Hé, hey, ta pétrie, fais un
mais fort, et porte-moi. Ah. Allez, allez, mon kiki. Voilà. C'est mon kiki. Voilà. Hop là. En route. Et ne pense pas qu'au petit four. N'oublie pas que tu dois aussi revenir avec le vagin gorgé de sperme. Au revoir. Ciao. Au revoir. Ça y est, papa. Elles sont parties. Hein. Bonjour, papa. Oh, tu... Ah.
te l'ai déjà dit. Personne ne doit savoir que je daigne m'adresser à toi. Oui, tu as raison. Tu ne dois être qu'à moi. Ma voleuse de sœur m'a pris la robe de bal, le collier, le dentier, la perruque, l'éventail, tout. Et je veux pas qu'elle me prenne aussi cette hallucination. Papa. Tu m'aimes? Je t'ai dit de ne pas m'appeler papa. Connasse. Je suis monsieur le comte pour toi comme pour ta sœur et la bonne. Pardon. Monsieur le comte. M'aimez-vous? Par les trois clous du Christ, pourquoi n'ai-je donc pas eu un fils? Ah! Les femmes ne pensent qu'avec un cœur en forme de cul. Idiote! Triple idiote. L'amour ne sert à rien. Écoute, monsieur le comte. Si tu m'avais laissé ouvrir les jambes sous un homme, l'amour aurait servi à donner un héritier à ton nom. Voilà bien une pensée de catin. Vous deux, femelles, m'apparteniez tout autant que les chiens, les bois et les chevaux. Ah! Vos vagins faisaient partie de mon domaine et je n'ai jamais toléré d'intrus sur mes terres. Ah! Je n'avais pas le droit d'aimer les hommes. Je n'avais pas le droit de t'aimer toi. Que pouvais-je faire avec toute cette chaleur? Honte sur toi, traînée. Tu as osé te mettre à quatre pattes devant ton chien. Et que pouvais-je faire d'autre? Alors que tu me tenais enfermée dans ce manoir glacé, devant toi, je lui ai moi-même coupé les couilles. Papa, je te hais. Ne m'appelle pas papa, gargouille. Papa. Encore en train de parler toute seule. Et qu'est-ce que ça peut te faire? Là, je vous a ramolli la cervelle, marquise. Ne me parle pas sur ce ton, faut-il arrogant. Bave de crapaud, viputride, cul véreux, langue fétide, vipère. Vipère quoi? Vipère. Vipère insolente? Et puis, vipère merdeuse? Utilisez votre imagination, marquise. Avec les dents, vous avez aussi perdu les insultes. Tu gagnes. Tu es comme le temps qui s'est tout dévasté. Tu es comme la boue qui finit toujours par engloutir les trésors. Tu es comme le coq qui chante chaque matin pour annoncer l'approche de la mort. Laisse-moi. J'ai sommeil. Je veux dormir. Votre sœur rentrera à l'aube, marquise. Je vais fermer la fenêtre. Les hommes sont des agneaux le jour. Mais des loups à la nuit tombée. Ouh! Et qui te dit que les loups sont pires que les agneaux? Ah. Allez, fais ce que tu as à faire et va-t'en. Ta laideur me brise les nerfs. Un verrou? J'enferme l'ouragan de vos pensées secrètes. 2 verrous. J'enferme le magma bouillonnant de vos sentiments. 3 verrous. J'enferme l'appétit vorace de votre ventre insatisfait.
grâce de Dieu. Garde le silence et je t'offrirai mes 6 lèvres. Le véritable objet de l'amour doit être une ombre. Couleuvre d'argent, ne regarde pas mes chairs. C'est une fleur fanée. Regarde, mon âme rouge s'écoulait comme un fleuve sans berge. Laisse le temps cacher ses racines dans un puits sans fond. L'ombre de ma bête ouvre le bras vers toi, tel un crucifié. Attends! Maintenant. Qui s'enroule sur ma corolle. Je somme des traces qui bornent le chemin. Tu veux m'engrosser, canaille? Tu brûles de souiller de ton sperme sur le casse les ovaires d'une marquise. Jardin scellé que le temple des filles du comte de Félicia. Je vais te castrer au fiat. Non, père, non, pas une autre fois, non. Le testicule canin que tu m'as jeté à la figure me hante encore. Le jardin est plein d'araignées. Je veux sentir au fond de mes entrailles ce sceptre noir. Tu ne te laisseras pas pénétrer par une verge de laquais. Prends les ciseaux. Jamais les ciseaux. Maintenant, on ne peut pas. Non, je veux pas le faire. Tu dois le faire. Tranche cette abomination à la racine. Ah non, marquise, vous n'abîmerez pas ce magnifique membre. Non. Le vieux qu'il a fabriqué avec de la peau de porc vient de mourir. Nous n'en aurons plus jamais d'autres. Vous en avez coupé des douzaines, ça suffit. Hein. Sorcière infecte, meurtrière. Tu as brisé mon illusion. Tu n'avais pas à me montrer que l'inconnu c'était toi. Ne faites pas l'innocente, hein, vous l'avez toujours su. Misérable charogne, ignorante. La seule vérité, c'est la vérité de l'illusion. Sottise. Ce qui est réel est ce qui est tangible, palpable. La conscience de toi-même, comment fais-tu pour la palper? Les angoisses sont tangibles, peut-être. Et les pensées, si ce n'est pas de la matière, qu'est-ce que c'est? Imbécile! Je te dis que la chair nous abandonne comme une fleuve fanée. Ah! Le monde que tu touches s'égoutte entre tes doigts. Ah! Et l'avenir de ce que tu crois réel, c'est la cendre. Ah! Allez, remets le masque et laisse-moi trancher ce phallus plébéien. Pas question. Chacune de ces prothèses coûte une fortune et il ne vous reste plus un sou, marquise. Si vous voulez que l'illusion perdure, n'y touchez pas. Ne pas y toucher? Mais tu délires, maquerelle. Si je ne le castre pas, l'inconnu pourra me posséder. Et si je perds ma virginité, monsieur le comte me bannira de ces terres. Monsieur le comte n'est plus qu'un tas d'eau vermoulue et vous n'êtes pas vierge. Que dis-tu, abruti? Quand le vrai inconnu est entré par la fenêtre, vous ne lui avez pas coupé ce qu'a perdu le chien. Souvenez-vous, marquise, à l'aide d'une aiguille à tricoter, je vous ai moi-même fait avorter. C'est toi, démon. Monsieur le comte vit dans mon esprit et de là il peut t'entendre. Il ne doit jamais être au courant de cette ignominie, jamais. Jamais. Je veux oublier tes paroles, vider mes oreilles et laisser mon âme aussi propre qu'un tablier à m'y donner. Pauvre petite. Ne pleure plus. Ne crains rien. Tu vas tout oublier.
Personne ne trouvera ces images dans les méandres de ton esprit. Dors, ma chérie, dors. Voici le taureau. Dors, ma chérie, dors. Voici le taureau. Au front meurtri par ta lance d'or. Dors, ma chérie, voici le taureau. Dors, ma chérie, voici le taureau. Au front meurtri par ta lance d'or. Obscure nuit de l'âme, je ne demande pas une étoile, seulement la luciole. L'âme. L'âme. Comme un arbre dévêtu par l'automne. Souvenirs qui jaunissent. Le sombre vernis d'un vieux piano. Alex! Mais qu'est-ce Alex! mais qu'est-ce qu'il y a? Je ne sais pas, votre sœur m'appelle. J'arrive! Attendez-moi ici, marquise. J'arrive! Le sombre vernis d'un vieux piano. Souvenir à la dérive, au fond de la mer. La fleur naît, embaume et disparaît. mais... Graziano, quel t'a tué? Que s'est-il passé? Mais... Où est le sac à petit four? Tenez. Hein? Tenez. Oh. Cassé. C'en est fini du sourire des marquises de Félicia. Plus d'éventail, plus de perruques, ni de robes de bal. Les fausses perles gisent dans la boue. Nous ne pourrons plus jamais aller aux fêtes. Nous mangerons des rats et des cafards. Mon Dieu, marquise, qui vous a fait ça? Oui, ma sœur, qui? Qui? Oui, qui? Qui? J'arrive au bal, fraîche comme une pomme à l'aube. Les laquais, éblouis par ma beauté, ne s'aperçoivent pas de l'infamante réclame des boissons Lulu sur le carrosse. Je m'évente dans un coin ombragé du gros salon, prétextant une migraine pour ne pas danser en pleine lumière. Je remplis le sac de petits fours. Je lance des sourires rayonnants à tous les prétendants. J'appartiens définitivement au grand monde. Un galant homme, superbe, s'approche de moi. Les lèvres palpitantes, noires de sang. Un regard comme deux poignards badigeonnés de miel. Avec des mains larges et chaudes, capables d'empoigner ma poitrine rembourrée de coton. Une voix grave d'alezan rauque. Un gros paquet appétissant au sommet de l'entrejambe. Et, pour couronner le tout, des cheveux d'ébène tombant en boucle le long de sa nuque semblable à des ailes.
ce porteur de semences miraculeuses, me prend par la tête. Oh, m'hypnotise, m'embrasse. Oh, mes 9 portes s'ouvrent, qui passe. Oh, je veux qu'il m'envahisse tel un ouragan, qu'il me laboure, qu'il m'ensemence. Viens, me dit-il. Et ce mot ardent me brûle littéralement le cerveau. Je sens mes ovaires frémir comme 2 crabes affamés. Je le suis, avec élégance bien sûr, mais avec l'âme d'une chienne. Il m'emmène au fond du jardin sous les ormes. La brise fait tourbillonner le parfum enivrant des magnolias. Je fais un geste romantique en se tenant ma tête comme si j'allais défaillir pour que le vent n'emporte pas ma perruque. Il se rue sur moi tel un cheval fou. Ses mains se changent en griffes. Il m'arrache le collier. Donne-moi tes perles, mes mères, crie-t-il avec une voix d'assassin. Oh, leur faible poids. Il réalise qu'elle s'enfonce. Oh, il est piétine. Tu m'as trompé, épouvantail. Fausse tes perles, fausse tes dents, fausse ta chevelure, faux ton masque. Et il m'arrache la perruque. Piétine l'éventail, brise le dentier, me roule le visage de coups. Me traîne dans la boue, me donne des coups de pied, me crache dessus, irrite sur moi. En entendant mes cris, les invités de la fête accourent. Mais au lieu de me défendre, ils éclatent d'un rire effronté. Alors, cachant tant bien que mal mes cheveux blancs et mes gencives édentées, je fuis vers la sortie, je monte dans le carrosse. Mais, au lieu de démarrer, le cocher se met à distribuer des bouteilles de lui à mes poursuivants et tous font d'ignobles révérences tout en buvant. Les laquais rient de concert. Oui, je m'enfonce un peu plus dans mon siège. Ils m'en bombardent de bouteilles vides. Les chevaux s'effraient et sous des applaudissements carnassiers, le carrosse fuit enfin m'éloignant pour toujours de ce palais. Tu as entendu ce que j'ai dit là, Mélida? Oui, j'ai entendu. Non, moi j'ai pas très bien entendu. Eh ben, j'ai dit pour toujours. Ah. Jamais plus nous pourrons porter des tenues de gala ni assister à une fête. C'en est fini des marquises de Félicia. Nous sommes tombés de la splendeur au déshonneur. Nous étions vides, était notre forme. Sans leur reconnaissance, nous sommes des ombres en peine. Mais j'en souffre pour notre père plus que pour nous-mêmes. Lui, il doit être en train de se retourner dans sa tombe. Mais tu as raison, tu as raison. Nous l'avons pas seulement trompé aujourd'hui, mais depuis toujours. Oh, nous venons au monde avec une bouche affreuse entre les jambes. Pourquoi continuer à vivre? Allez, grosse macaque, va nous chercher la mort au rat. Eh ben, reste pas planté là comme un cyprès putride. N'as-tu pas entendu ce que t'as dit, ma sœur? Allez, bouge ses jambes galeuses et va nous chercher le poison. Vous allez vous tuer parce que vous avez honte d'être ce que vous êtes et non ce que vous avez toujours prétendu être. Vous allez vous tuer pour sauver l'honneur de monsieur le comte. Ah. Quel honneur, vieil imbécile! Monsieur le comte, un vulgaire trafiquant d'armes et de drogue qui a investi son indigne fortune dans l'achat de titres nobiliaires et d'un arbre généalogique. Tu mens, harpie! Tes paroles ont le relent fétide de la plèbe. Hypocrite! Cette fétide harpie, comme vous dites, est votre mère! Non! Même si la raison fait semblant de l'ignorer, la vérité vit nichée dans le cœur. Je ne dis rien de nouveau.
Vous l'avez toujours su. Marquise, je vous ai donné le jour. Bas les masques hypocrites, taisez-vous et écoutez-moi. La femme qu'il appelait votre mère agonisait stérile et tuberculeuse, cachée dans les sous-sols de la maison, tandis que moi, sa bonne, violée par monsieur le comte, je voyais mon ventre enflé. Je n'avais pas plus de 12 ans. J'étais encore une enfant quand je vous ai mise au monde, allongée à côté du cadavre de la comtesse. L'infâme parvenu a fait courir le bruit que sa femme était morte en couche et a fait de moi l'esclave de ses jumelles honnies. Monsieur le comte, laissez-moi rire. Ah! Comme il avait dilapidé ses sales économies dans l'achat de titres nobiliaires et de cette propriété, un château en ruine aux terres épuisées, il a commencé à vivre du jeu. S'il a eu cette mort abjecte, étouffé la tête dans le cul de son cheval, c'est que ses compagnons de jeu l'ont pris en train de tricher. Nous mendions sans arrêt le lendemain, alors que le monde ne cessait de se déchirer en 4 lambeaux. Maintenant, il nous faudra partir à la dérive, vers cette froide crevasse qu'est l'embouchure du temps. Vide et stérile, sans plus de présence qu'un soupir. La ferme poltronne, pour que la lumière soit, rien ne doit demeurer dans l'ombre. Vous devez vous souvenir de tout. Ah! Une nuit, un homme masqué est entré par la fenêtre. Après l'orgasme, il vous a violé toutes les deux. Après l'orgasme, il a exhibé son membre teint de rouge, grognant comme un chien. C'était votre père. Ça ne lui a rien fait de vous engrosser l'une après l'autre. Et comme ça pendant 10 ans. 10 ans, 10 grossesses, 10 avortements pour chacune. La canaille. Quand le vent hurle en descendant de la montagne, il me semble entendre les pleurs de ces 20 enfants qui errent encore de part et d'autre, cherchant à naître. S'il te plaît, arrête! Arrête, s'il te plaît! S'il te plaît, qui? S'il te plaît, maman! Pardon, Garga. Garga, pardon. Mes enfants, nous avons tant à nous dire que seul le silence peut l'exprimer. Retrouvailles finales aient lieu dans le mutisme de l'âme.
J'ai faim. Moi aussi, petite sœur. Mais il ne nous reste plus rien. Même pas un espoir. Nous jeûnerons jusqu'à mourir. Pas encore. Il nous reste quelque chose. Ah, tu délires, Garga. Faute de reste, les rats ont quitté le navire, à moins que l'on ne s'attaque au cure des meubles. Ou une poignée de toiles d'araignée. Vous pouvez me manger, moi. Mais qu'est-ce que tu racontes? T'es devenu folle ou quoi? Enfant, vous avez bu mon lait. Maintenant, vous pouvez manger ma chair. Je vais bientôt avoir 100 ans. Qu'est-ce qu'il me reste comme vie? Un souffle inutile. Autant mourir dans la joie du don de soi. Si vous salez mon corps, vous pourrez me manger peu à peu. Ainsi, vous prolongerez votre existence d'au moins un mois. Durant ce mois, un miracle peut toujours arriver. Il peut pleuvoir des champignons ou des grenouilles. Ou un arbre fruitier pousser ici même en une seule nuit. Ou s'effondrer une cloison qui cachait un trésor. 30 jours, c'est une éternité. Je vous interdis de protester. Silence, j'ai dit. Oubliez le cœur, soumettez-vous au ventre. Pour ne pas gâter la viande, je ne prendrai pas le poison. Je vais simplement retenir ma respiration. Comme ça. Jusqu'à la fin. Aidez-moi! Le moment est venu de concentrer l'attention sur le regard intérieur. Se défaire de la personnalité comme d'un vieux manteau. Parvenir à la pure conscience, celle qui peut voir le visage de l'être suprême. Plonger dans la joie absolue de la lumière infinie. Maman, nous te cuisinerons avec soin, morceau par morceau. Ainsi tu n'auras pas donné ta vie pour rien. Nous te savourerons avec respect. Nos langues et nos dents te donneront l'amour que tu mérites. Tu seras enfin à nous, et nous à toi. Comme une sainte trilogie. Qui la porte? Qui peut bien nous interrompre? C'est heure-ci de la nuit. Mais il fait déjà jour. J'arrive! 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 Dépouillés du masque que n'a jamais porté notre visage. Comme des statues de sel, nous nous dissolvons dans cet océan de chimères. Le monde est un spectacle vide, où la mort chevauche en brandissant son noir étendard. Sous ce ciel indifférent, il n'y a pas d'autre vérité que sa faux. Bon, ça suffit maintenant. Buvons le poison. L'être est une bête qui se consume en lançant des flammes dans son sommeil. Quand on retourne à l'origine,
La mort est un baptême. Mes filles, que faites-vous? Arrêtez! N'avions-nous pas laissé une place pour le miracle? Le voilà! De robes de bal, de éventails, de colliers, de perruques, de dentiers neufs, un contrat à vie, de l'argent à manger, des ouvriers prêts à restaurer cette porcherie! Le soleil brille de nouveau, Marquis! Mais d'où est-ce que ça sort? Qu'est-ce que c'est? Avec les compliments des boissons Lulu! Elles vous ont choisi comme égérie de leur nouvelle campagne publicitaire. 2 marquises jumelles, 2 syllabes jumelles, lu et lu. Nous avons tout perdu. Nous allons faire de notre chute une ascension, de notre échec un changement de cap. Sur cette nouvelle route, les marquises sont fausses mais resplendissantes. Le comte est un escroc mais une toile de fond parfaite. La maison en ruine, un palais enchanté. Et la vieillesse, grâce au maquillage, une éternelle jeunesse. C'en est fini de la honte, fini de faire semblant d'être ce que l'on n'est pas. Il y a maintenant la fierté d'être ce que l'on est.